Akin tayo, ti Diyos tayo kabsat, gaputi na uneg nga ayat na kada tayo. Iso nga ayaban kay manan kabsat ko, nga pada-pada tayo, nga adalin iti sasauna, mabaon iti panagbuya dito nga programa tayo tatanga rabii. Tapno, iti kasta mamamutay pa isuna nga nan uneg, tapno iti kasta, may ayatan tayo pa isuna nga unay. Kabsat ko, patsek nga ti Diyos ket adu iti mensahe na kanyayo. Idi rabii nga umunang rabii nga nagadal tayo may papan iti pangarig kakabsat. Iso nga patsek nga adu nga bendisyon iti nalakam tayo iti may salaang kakabsat. Nga rabii nga pinagadal tayo iti sasauna. Iso nga kabsat ket ko nga kablaawan manen dagiti agdingdingeg iti radyo ni Auntie Milit Lamarca kastamat ni Uncle Dencio Ramos nga amok nga napasdek nga agdingdingeg iti radyo. Kastamat kakabsat kong agbuybuya iti Facebook ken YouTube ni Ma'am Edna Sigal. Ma'am kayat kang kablaawan anya. Kastamat kadagiti dadumapay nga agbuybuyang haan kong nainaganan. Kakabsat makikita da kayo ti Dios ket amok nga naragsak iso naman ng tatarabii. Sakbayak man niya po makadagor kakabsat kahit kung mabasaan dito'y insurat ni Mrs. Ellen White, it is Spirit of Prophecy, Testimonies for the Church, Volume 2 kabsat, kinunana ito iti Ingles, kunana, God requires His people to shine as lights in the world. It is not merely the ministers who are required to do this, but every disciples of Christ. Their conversation should be heavenly. Kakabsat ko, haan lang nga ni, ayatan tayo nga ni Pastor, iti mga isa kumada ito'y maadal tayo na tarabi. Ipadpadamag, iti mensahero tayo nga ni Mrs. Ellen White kakabsat, nga dito'y malaklakam tayo, nga pan nakaammo, kat ipadamag tayo met iti sabali pa nga tao. Iso ang kabsat ko, i-click po dito share button, tamakita, dagiti gagayem mo ita Facebook, kaya naanlaeng mambalin pa ita barangay mo, ipadangag mo ta radyong kakabsat, tapno pada-pada tayo nga makiparticipate iti trabaho iti Diyos. Ti bendisyon ti Diyos, ti makiadda kanyayo. Kahit na puno ang tahanan dito sa lubay, may kasiyahan.
kapiling ng Diyos na dakilan. Naimbag nga orasyo kada kayo amin patpatgen na gagayem ken kabsat. Minsan pa'y awisan kayo iti panagadal tayo. Baba na iti nakabsat dagiti pangarig. Magitugaw tayo iti sakanan na pa Isus tapno iti kasta agsursuro tayo nga dalan dagitoy a pangarig. Kada kayo ay iti nakabsat nga agbibuya daytoy iti Facebook. Adakay man iti balasiw tao, adakay man kadagiti unag iti pagtangan nyo, o sa aramatin nyo man iti cellphone nyo, ay iti nagabsat, iabrasak kada kayo iti ayat ken parabor, niya po Diyos, ay iti nagabsat. Kati di tayo iti nagabsat, nagundaway, itultuloy tayo, dagiti ad-adal, nga agsursuro tayo, kinapay Sus, babaen kadagiti pangarig. Kati di tayo nga gundaway, iti nagabsat, Adalan tayo man iti Matthew 21 ingana 16. Kitkitaan tayo ay tinakabsat iti naparabor nga boss tayo tinakabsat. Iti naparabor nga iso iti mangmangted kadagiti agtrabaho kenkwana. Ket sagbay tayo agtuloy nga agadal, awisan kayo man ay tinakabsat kagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Iti daytoy agundaway, awisen mi apo iti kaddam kada kami. Nang nangruna, iti panangidalan iti Espiritu Santo. Nga iti panagadal mi, itud mo kada kami apo iti panakaawat. Ipananam mo kada kami iti kinapudno. Tapno daytoy kat agbalin, agiya iti panagbiag mi. Agiyaman kami apo iti panangdengeg mo dagiti kararag mi itinagan na po mga Jesus. Amen. Minsan pa yawisan kayo alukotan nyo iti Biblia iti libro ti Matthew ay nakabsat 20 uno ingana 16. Kitaan ti man ay nakabsat daytoy pangarig. Kunana ti bersikulo 1. Dati pagarian ti langit, maipadis ti maysa a tao, nga ama iti sangkabalayan, arimuar iti agsapa, a makitulag kadagiti mangtalon ti kaubasan na. Ket idinto a nakitulag kadagiti mangmangged, iti maysa a dinaryo ti inaldaw. Imbaon na ida iti kaubasan na. Ket rimuar itasideg ti oras a may katlo. Ket nakita na dagiti sabsabali nga adda iti plasa nga awan aramid da. Ket kinunana kadakwada, inkayumot ti kaubasan. Ket ti maitutup itdekto kada kayo ket napanda. Rimuar manen itasideg ti oras a may kanem. Ket ti oras a may kasyam, ket kastamot ti naramid na. Ket rimuar ti oras a may kasangapulo ket maysa. Ket nasarakan na dagiti sabali ngagtaktakder sadyay nga awan aramid da. Ket kinunana kadakwada, apay-apay adda kay ditoy a nagmalmalem nga awan iti maaramid yu. Kunada kenkwana, agsipod tawan ti nakitulag kada kami. Kunana kadakwada, inkayumot ti kaubasan. Ket idi sumipngeten, ti apo ti kaubasan kinunana idi pagtaltalkan na. Ayabam dagiti mangmangged, ket tangdanam ida iti sagsagkapada. Manipod kadagiti naudi agingga kadagiti immuna.
Idi nga rod simmangpet dagiti simrek ta sideg ti oras a may kasangapulo ket maysa, imawat iti tunggal maysa kadakwada, iti maysa a dinaryo. Ket idi may dagiti mununa, ipagarupda nga umawa danto iti nawadwad, ngem kasta nga imawat ti tunggal maysa a tao, ti maysa a dinaryo. Ket idi nakaawa dan, nagtanta nabutob da, iti maysa lungasing iti ama, iti sangkabalayan. Akon kunada, dagitoy naudi nagtrabaho da ti maysa nga oras laeng. Ket intulad mo, ida kada kami, nagtrabaho, nagmalmalem ti kainitan. Ngem iso simungbat ket kinunana ti maysa kadakwada, gayem, jak aya agaramid kingka iti ranggas, di ka aya nakitulag kanyak ti maysa a dinaryo? Alaem ti kukwam, ket ingkan. Tati kayat ko nga ikkan daytoy, naited padpada, naited kenka. Saan aya maipalubos kanyak nga ramideg iti kayat ko iti kukwak? Wenno dakes aya ti mata magsipod ta na imbagak, iti kasta dagiti naudi isudanto dagiti umuna, ket dagiti umuna isudanto dagiti maudi. Ay da nakabsat, dayta iti pakastoryaan na, daytoy a pangarig. Ket babaen dayta kakabsat nga pangarig nga kitkitaen tayo, daytoy ket isu ay da nakabsat iti pasamak. Anya kadi iti lawlawon na daytoy, idi baga kakabsat ni Apo Jesus daytoy pangarig. Maligya din nakabsat iti ngatun na dayta, iti Matthew 19:16 ingana 28. Daytoy ay nakabsat iti pannakisarita ni Apo Jesus iti maysa nga ubing anabaknang. Kadinatan ay nakabsat, kadaytoy kakabsat nga pangarig na. Kadidikuan nagsarita da kapsat kini Apo Jesus, nagsaludsod ken kuana, no anya iti banag nga ramiden na tapno magunod na iti biag nga ag nanayon. Ket kunana iti kapsat tungpalem iti bilin, tinungpal ko amin daytoy. Anya pay aya iti kasapulak kunana kapsat kina Apo Jesus. Ingka ilakom dagiti sanikuam, iti tudmo ka dagiti napanglaw. Ay da nakapsat, dayjay kakapsat iti karit nga inted niya po Diyos kadaytoy kakabsat nga ubing. Nga isoy ti Panguluan na iti nakabsat. Ubing nga nabaknang. Anyaman ti estado na dayta iti tibiyag. Dayjay kabsat ti karit. Ngem daytoy iti nakabsat ket pimanaw. Iti setting na pa daytoy iti setting nakabsat. Iti panahon na pa Isos, dagiti nabaknang. Kasuman lang iti nakabsat, iso iti nagdisuran dagiti bendisyon na po Diyos. Dagijay kakabsat iti pannakawat iti syudad. No siya sino man dagiti nabaknang, isu iti kayat niya po Diyos. Dayjay iti pannakawat dahil na nakabsat. So nga, daytoy nga pangari kakabsat, nga ayan iti madagited. Naparabor kakabsat nga employer. Ket daytoy iti setting na. Ket saan lang nga dayjay na nakabsat? No, kitkitaan tayo pa'y, adda kakabsat iti diskutir na pa Isus manipod ka dagiti adalan na. Di mo lang babaen na dagiti kakabsat. Ta iti diskutiren da kakabsat, no daytoy nga tao. Ket saan nga may salakan, ket nabanang, ket da kami nga napanglaw, anya iti sasaden mi. Naway na kakabsat, dayjay iti saludsod da. Iso nga ni Pedro, nga iso iti speaker of the house dahil na nakabsat. Kadagiti adalan, nagsaludsod kina pa Isos. Anya kakabsat, iti saludsod na. Kunana ijay, 19:27, ti Matthew ay nakabsat, kitaan tayo. Kunana, idin ni Pedro sing mungbat, kit kinunana kinkwana, adtoy, da kami, pinanawan mi ti iso amin, ket sinuro da ka, anyan to nga rod ti kukwami.
Kita nyo ito kapsat, anya ti sa ludsod ni Pedro, kunanad to'y, imbati mi amin, sinurot da ka, anya nga iti magunod mi, iti susurot mi kanya, anya iti banag nga kasukat na, kano da ito'y nga tao nga nabanang, kahanga may salakan, kapo iti banang na, tanapat patag di banang na ngamsika, nalabit ko na kayo na kapsat iti adalan na pa Isos, da kami nga, anya ti maganab mi, inbati mi amin, kung na kayo na kapsat, kat sinurot da ka, anyan tungarod ti kukwami. Ay na kapsat, dahito iti lawlawan na, daytoy apangarik. Sublanan tayo dayta nga salsaludsod da dayta ay na kapsat. Kano, kitaan tayo, dayta kakapsat nga pasamak, da dilan honor, di akin bagay ay na kapsat. Iti Grego na dayta ket oikodespotes, from oikos meaning house, and despotes meaning ruler. Isu ay na kapsat, itanya, agtagikwa, isu iti mangi pangulo, kukwana dayta kapsat nga kaubasan. Kaya dayta ay na kapsat kasapulan nga no tumapugan iti rinunos iti Septembre. Kasapulan nga iti na kapsat, maburas amin iti bunga na. Tamo iti kasta saan nga maabutan iti tudo, tano naabutan iti tudo dayta madadael amin. Ket nukit kita nyo ay na kapsat at da di plaza. Anya da di plaza, ay na kapsat, da di plaza, daytoy ket lugar nga papanan dagiti awan iti trabaho na. Di English ko na market, ko na kapsat, di Lucano Plaza. Dagitoy ket mapanda di jay, agtugtugaw da jay, adda ti alikamen da, ingana adda iti agawis kadakwada. Isu nga no, adda iti kayat na ti maysa nga tao nga agpatrabaho iti papanan na mapanjay plaza. Mapanijay agkita dagiti tao nga maaramat nga trabaho iti daytang aldaw iti nagabsat. So nga itatan daytoy nga tao nga isu takin kukwa adda na iti nagabsat iti dakkel a kinabaknang ken influensya na kakabsat. Ta dagos nga maayaban na ket kuna mapangkadya kaubasan. Kaya nang organisawan na iti nagabsat iti komunidad daytoy nga tao ket mabigbigbig. Ang mamuda daytoy iti nagabsat addaan iti sanikwa. Ket apaman na iti nagabsat anya kadi iti tulag da. Kanyo kakabsat, anya kadi iti tulag da. Iti tulag da maysa a denaryo iti maysa nga aldaw. Dahil maysa nga denaryo ay nagabsat iti maysa nga aldaw, dayjay iti pannakitulag da. Sa daytoy ay nagabsat ket maysa nga tangdan iti agmalem. Dayjay iti rubwat manipod iti umuna nga oras nga panangayab na ingana di maudi. Ket itatanay iti nagabsat. Daytoy anya nga di dinaryo. Daytoy dinaryo ay nagabsat ket maysa nga bayad iti soldado. Amang bangged ay nakabsat nga naldaw ijay Roma. Itatanay na nakabsat. Dajay sao nga denarios na ala da iti kabsat. Ijay Latin nga pagsasao asa nga pulo. The original value of the coin was equivalent to the worth of 10 donkeys. So nga nagatad. Nung kikitaan tayo ng kabsat, nung may isang denaryo, kajay panakaala na tayo kabsat, ijay balikas ng Latin ket may sangapulo nga dangki. Ino sangapulo ay dalagabsat nga sno. Dayta kabsat idi nga usarenda dayta dinaryo. Kadi tatanay din nakabsat. Kasano nga impakita iti Diyos itayat na. So dayjay land owner isimbuluan daytoy ay nakabsat iti Diyos. Kung kasano nang impakita kakabsat daytoy kalpasan nga napanda iti sabasabaling oras. Kita nyo ay nakabsat. No, kitaan tayo dagiti sabasabaling nga oras, umuna itagsapa. Umuna ay nakabsat, agsapa, alas 6 na pan. Kalpas na, iti sumaruno, iti may 3 nga oras ay nakabsat, napan manan. Anya dayjay, alas 9, iti bigat. Sumaruno ay nakabsat, iti may 6 nga oras, napan manan. Anya dayjay,
tingat daw, alas 12 ay na nakabsat. Then, iti may kasyam nga oras nagsublimanan. Dayjay na nakabsat iti alas 3. Ket iti may ka-11 nga oras, isot alas 5 iti malam. So ano kita nyo ay na nakabsat? Manipod alas 6, alas 9, alas 12, alas 3, alas 5. Napanda kakabsat ijay pagtrabahuan. Nukit kitaan tayo dahi nga banag ay na nakabsat, manipod dayjay rugi nga alas 6, ingana ibagam alas 6 dito tinagtrabaho da. Tadayjay naudi nga simbrag kakabsat iti alas 5 ket may nga oras lang ti trinabaho na. Iso nga kaya na oras nga sawen manipod alas 6 ingana alas 6 dayjay trabaho da. Kadagijay immuna. Ay doon nga kakabsat. Kaditatan. Idin nga imayan ay da nakabsat iti panagbabayad. Ano manipod ka dayjay imuna alas 6, dahil nga na ijay maudi alas 5. Yan, na dumaduma ti oras ti panakayabda. Umayan ang kakabsat iti panagbabayad. Kaya hindi ko na ito nakabsat, anya ti ekspektaren iti umuna. Tabay, iti urnos na kastoy. Kuna nakabsat iti versikulo 8. Ket idi sumipngeten. Ti Apo ti kaubasan kinunana idi pagtaltal na. Ayabam dagiti mangmangged ket tangdanam ida iti sangsang kapada. Manipod kadagiti naudi agingga kadagiti immuna. Kada nyo ay na nakabsat. Sinsidawag idadadalag dito nga pangarig, idayaban kakabsat ni dayjay akinbagi ti daga. Dagitoy kakabsat nga nagtrabaho. Ket iti urnos iti bayad. Manipod ka dayjay naudi ingana immuna nga nagtrabaho. Ang kitin kakabsat, baliktad kuma. Iti mapasamak kuma, manipod jay immuna ingana dayjay naudi asimrek. Ngem daytoy kakabsat nga kingkukway ti daga. Binaliktad na, itibilin na, manipod dayjay naudi nga simrek, ingana dayjay immuna. Naway na nakabsat. Kalbas na dayta. Kuna na iti versikulo 10. Ket idi imay dagiti immon una. Ipagarupda nga umawa danto iti nawadwad. Ngem kastamot nga imawad dati tunggal may sa tao ti maysa a dinaryo. Nakita nyo ito nagkabsat. Manipod iti agsapa iti bigat. Ingana lumnag tinit iti malam. Nagtrabaho da dayta. Nabannog da. Nabilag da. Nainitan da. Nakirog da iti init. Ang kita na ito nagkabsat. Kalbas na, idi nga agbayad da, numano da jay tangdan da jay simrek nga naudi nga may sa oras lang itrabaho na, kaya numay sa nga dinaryo, day jay mo't, at jay ngay muna, itala sa may samo lang dinaryo. Anya nga rutatan itirik nada. Kaya yung kapsat, nalabit, kastamot itirik na yung kapsat. Kastamot tirik na. Day jay pa inaudi, nga may sala oras, dahil tangdan na agpadpada kanyak nga nagtrabaho ti 12 nga oras. Hanggi din, haan nga umiso kakabsat nga bayad. Haan nga umiso nga buya. Itatanay na nakabsat, kadagijay saan anasayat tirik nana. Anya kakabsat iti napasamak. Iti versikulo 11. Kuna nakabsat. Ket idi nakaawat dan nagtantanabutob da iti may salungasing iti ama ti sangka balayan. Versikulo 12. Akon kunada, dagitoy naudi, nagtrabaho da ti maysa nga oras laeng. Ket inintulad mo ida kada kami, nagtrabaho, nagmalmalem iti kainitan. Kita nyo ay da nagabsat.
Anya tinapasamak. Ngayon muna, nagtanabutob da. Siya sino tinagtanabutob? Dajay imuna anag trabaho. Kita nyo ay tinakapsat. Ket no basa nyo dajay pangarig, dajay nayaban iti alas 9, alas 12, alas 3. Awamot kakapsat iti reklamo da. Iti nagreklamo nga imuna, iti nagtanabutob nga imuna, iti nagdayengdeng nga imuna, dagijay nayaban iti umuna nga oras. Kita nyo ay tinakapsat. Anya iti buya na dayta. Halaan kakabsat nga nagtanabutob da, makasurun da pa'y, ket pirme iti rurod da. Kita nyo ay nakabsat, saan da nga kontento, nagtrabaho da nga nagbayag, ngem iti napasamak ka dagitoy, iti panagbabayaden, agpapada iti bayad. Ay da nakabsat. Anyan nga, pasamag tato, anya iti ited, niya po Diyos kabsat, nga adal, kadatayo. Iti kwan si mong bat ay nakabsat, iti akin bagi, kakabsat, iti balay. Kuna nagayam, apay, saludsudin dak kadi, no apay anasagotak, ket dayta, siyang itakin kuko dayta, ket ititulag tayo kadaytoy, handa nga kwestiyonan, handa nga saludsuden, tapay, dayta iti pagayatak. Kuna na ito nakabsat. Isong ano, kitkitain tayo, ang sublitay man ay ito nakabsat. Ang sublitay ito original nga audience. Ijay 19, versikulo 23. Idin ni Jesus kinunana kadagiti adalan na, pudno ko kada kayo, at ibak nang sumrekto anarigat ti pagarian ti langit. Hanang iba kabsat niya po Diyos nga hanga sumrek. Ngayon ko na narigat. Iti panunod na ito nakabsat dagiti adalan niya po Diyos idi. Iti panunod dagiti tattao. Iti maysa nga nabaknang isu iti nakaidusuran iti bendisyon iti langit. Kino daytoy nga banang nga tao ay nakabsat. Ket narigat asumrek iti langit. Kumusta nga ita Pedro ay ito nakabsat. Iso nga, nusublanan tayo man sa ludsod ni Pedro, iti versikulo 27 kunana, idin ni Pedro si mongbat ket kinunana ken kuana, adtoy da kami, pinanawan mi ti suamen, ket sinurod da ka, anyan tong arod ti magungunami. Now, ito nakabsat. Nukit kitaan tayo ditoy, ipagarob da kabsat dagiti adalan na pa Isus. Ipagarob da nga daytoy kinabaknang isu iti titulo iti tao ang may salakan. Sursuro ni Apo Diyos kadakwa daytoy nakabsat nga saan nakasta. Sursuro na Apo Diyos ay nakabsat nga saan nga daytoy kinabayag mo ang mamati kini Apo Diyos ay nakabsat isu iti garantya iti pannakay salakan. Awan gidyan na iti nakabsat kadayjay imuna. Isuda dagiti muna nga nagtrabaho ay nakabsat. Ket isuda kadigit entitled iti pan na kay salakan. No duma umay kadagi karerek natayo ay nakabsat nga kun natayo nabayag kon nga mamati. Ket apay ta daytoy ket kaskastrek na laeng isu ti maikkan iti gundaway ngagserbi ti iglesia. Ay nakabsat. Saan nga dadi kinabayag tayo akas mamati ti garantya nga pan na kay salakan tayo. Sa Ginaldo Waldao, nga panakipagnatayo kinyapay isusay ito nakabsat. Kada ito'y nga sa ludsod ay ito nakabsat ni Pedro. Iti riknadamot kakabsat. Ang mga tagapo ket isudag at makikadkadwa kinapay Isus. Entitled dati pa na kay salakan. Nung mabaybayan da iti relasyon da kinapay Isus. Awan kakabsat iti nakaidumaan na. Anya kadi kakabsat iti pangarig wenno proverbio kadayta kakabsat nga pangarig
Nukit kitaan tayo din ang kabsat. Iti 19, versikulo 30. Iti nga glipas tayo din ang kabsat, da dyan iti baro nga baknang. Kanda ganyan ti sa ludsod kakabsat iti adalan na pesos. Kita nyo kabsat. Kunana di dyan, versikulo 30. Ngem ado dagiti umuna, maodi danto. Ket udi nga umuda danto. Kita nyo iti nakabsat. Anya ti kunana? Dahil nga proverbio. Ado dagiti umuna nga maodi. Di English ko na many who are. Many ado. Wala na kapsat. Nga dagiti imuna, kit isodanto iti maudi. Kit dayjay naudi, isodanto iti umuna. Kita nyo ay na kapsat. Kalpas na, halang nga dayjay. Ngem iti aglipas di pangarig. Very precise kakapsat di naramid na. Kunana jay aglipas iti kasta, dagiti maudi, isodanto dagiti umuna. Kit dagiti umuna, isodanto dagiti maudi. Ay din nagabstat, saan nga dayjay panagbalin ko nga imuna. Amamati kinna pa Isus. Nga iso tagbalin ko nga gundaway, nga magunod ko iti langit. Ana iti nagabstat. Kasjay iti panunot da. Tagadagiti isuda ti imuna nga nagserbi. Hindi kiti, may sabay iti nagabstat. Kunana pa iti pangarig iti tingana kakabsat. Iti panagbayada na. Di 20 versikulo 8 kunana ket iti sumingitan ti Apo iti kaubasan kinunana iti pagtaltalkan na ayabam dagiti mangmangged ket tangdanam ida iti sagpada manipod kadagiti naudi aging gati immon una. Ay ito nakabsat. Dahil iti proverbio na dita. Kinugit kitaan tayo, dahil tayo ito nakabsat. Anya iti itad na kada tayo. Nga gunguna. Ay ito nakabsat. So nga kunana na ito nakabsat, ijay 13 inga na 16, dahil ito nakabsat kunana. Ngem iso si mumbat kit kinunana iti may sa kadakwada gayem. Diya kaya, agaramid king ka tiranggas, di kaya nakitulag kanyak ti may sa dinaryo. Alam ti kukwam ket ingkan. Isu ti kayat ko nga ikan daytoy naudi iti kapadpada iti naitadken ka. Sanaya may palubos kanyak nga agaramid iti kayat ko iti kukag. Winudagas aya ti matam agsipod tan na imbaga iti kasta dagiti maudi isudanto dagiti muna. Ket dagiti muna isudanto dagiti maudi. Aten nga gayem ken kapsat. Anya kapsat iti panggep daytoy nga pangarig. Muna iti na kapsat, iti panggep na daytoy isuro na kada tayo. Nganya iti na kapsat. Ijayan iti kapadasan iti baro nga baknang. Iti bersikulo 22 kunana ngem iti nangngeg ti baro daytoy asao. Nagawid asililiday ta isuda addaan adu a kuka. Ay din nagabstat, panggabla daytoy nga pangarig isuro na kada tayo. Nga dayjay adda kada tayo ket saan nga garantiya kabsat nga isu ti magtunday ti langit kada tayo. Dayjay kabsat iti surusuro na iyan iti pangarig kada iti kabsat. Daytoy iti pagpakita na kadagiti adalan na. Kahit napos nga may kat kadagiti panunod na nga daytoy ket entitled iti baknang iti langit ta isu na baknang iti rabaw iti daga. Ay din nakabsat. Sumaruno kahit kabsat nga isuro ni Apo Isus dagiti adalan na. Tapay ino nga may salakan daytoy nga baknang. Ket napanglaw kami kuna kabsat iti adalan na. Anya nga rod siya sino nga rod ti may salakan. So kuna na di bersikulo 25 idi dagiti adalan nang ngegda daytoy nagsiddaw dalaunay. Akon kunada asino nga rod ti may salakanen. Apay ta nagsiddaw da iti nakabsat. No daytoy banang nariga nga sumrek ti langat. Siya sino nga rod ti may salakanen. Apay kabsat dayjay iti dayjay panunot da. Dagiti adalan.
siya sino nga rod iti may salakan. Ay din nakabsat. Ito yan, iti sungbaten, diyan iti sa ludsod ni Pedro. Imbati mi amin, ket sinurod da ka, anya nga rod iti magunggunami. San lang nga dayay din nakabsat? Alang nga dayay, iti panggabda. Hanggi din, kahit nga isuro ni Apa, isusay din nakabsat, dagito'y adalan na. Ta, numan pa dito nga, ba nang ket na duparda, kit insuro na po Diyos teleksyon nida, hanpay lang nga nekat. Kalpasan da di ka pangarig, hanpay lang nga nekat, tayo versikulo 20 ken 21, iti dayta mo lang kabsat nga kapitulo, anya iti kunana, idin imay kenkwana ti ina dagiti anak ni Zebedeo, agraman dagiti anak anag daydayaw ket adda dinawa na kenkwana, ket kinuna na Jesus kenkwana, anya ti kayat mo, kuna di babay kenkwana, ibilin mo adagitoy duwa nga anak ko, ngagtugaw kuma ti maysa ti makannawan mo, ket iti maysa ti makatigid mo iti pagariam. Kailan nyo ay din nakabsat? Dayjay dayaw ket san pelang nga nekkat. Dayjay umununa. Sabi ay din nakabsat. Ipagarup dagitoy ina dagitoy nga si Zebedeo ay din nakabsat. Nga babae iti isusurod da ken Kristo isuda ti addaan da gundaway. So kuna na agtugaw ka ti makannawan, agtugaw ti makatigid. Ay din nakabsat. Dayjay kayat nga isuro ni Apo Jesus dagiti dalan na ken uray pay kadatayo. Kakabsat nga dagitoy ket awan iti mama ay na. Tamin kakabsat agsagrap iti parabor ni Apo Jesus asapasap. The parable of the laborers was given to confront the selfish, envious, and confused perceptions of the disciples. Kaya nyo ay kakabsat? Isuro na daytoy dayjay naimbubukudan, dayjay karirik na nga naalas dagiti adalan na pa Jesus ay sungad da dayjay pangarig. So magkastamat tayo tayo kapsat, iti daytoy nga panahon tayo. Isuro na tayo na pa Jesus nga pangarig nga bagot iti siit, iti naimbubukudan kadagiti puso tayo. Nga saan tayo nga managapal, ay tayo kapsat. Ket saan tayo nga malilaw, nuan niya iti rumbeng adana, apapanan tayo ay tayo nakabsat. So nga, kung nakabsat ni Mrs. White, anya kabsat iti principle nga maawatid ta. Tatalo nga ba nakabsat nga prinsipyo mo na God initiates salvation. Niya pa Jesus ay tanggapsat, niya po Diyos, iso iti nangi sungsong iti panakay salakan. Iti Diyos inayaban na iti managbasol saan nga dadi kontento iti biyagda. So itantay iti nakabsat, inayaban na pwes iti managbasol nga kasapulan dati panakay salakan. So nga na ni Pedro, siya sino nga rodon iti may salakan? Pagpagaragad niya po Jesus kadakwada iti nakabsat, nga iti managbasol kasapulan na iti panakay salakan. Uray mo lang kadatayo iti nakabsat. Kaditi Diyos, na parabor ay nakabsat, babaen iti parabor na. Kung nakabsat ni Miss White, Jesus would have those who are engaged in His service not be eager for rewards nor feel that they must receive compensation for all that they do. The Lord measures the spirit and rewards accordingly, and the pure, humble, childlike spirit of love makes the offering precious in His sight. Ito lang kapsat, dayjay iti kasapulan na pesos. Dayjay natarnaw, napakumbaba, ken kasman lang maladaga iti spiritu na anabuyugan iti ayat. Daytoy iti nakabsat iti daton nga ipay tayo ini a pesos. So dayta iti nakabsat nga naparabor nga employer ay iti nakabsat awan sa bali na pesos. So awisen na tayo. Ngay katen tayo dagiti karik na nga naimbubukudan. Dagiti karik na nga napal. Kikitaan tayo iti nakabsat natalged dayjay panakay salakan tayo. Pagkararag tayo.
Bendito nga Dios sa mami anay langitan. Gyaman kami iti naadal mi. Kitsapay ka dito dahil iti nga adal, mangted kada kami iti sinaw, iti panunot, natarnaw a puso. Tapno iti kasta, dagitoy nga inted niya po Jesus a pangarig, mangted kada kami iti nananay nga panakaawat iti parabor. Agyaman kami, iti panangdengig mo iti kararagmi, tinaga na po may ito. Amen. God is good kakabsat, patsik nga adumanan iti naadal tayo tatangarabii, kinaragsa kakabsat, ngat amok nga ti Diyos tayo, iti agtrabaho, kanya tapno mabalbaliwan, iti puso kin panunod tayo. Kakabsat ko, dawatek, nga dagitoy, nga nangagan tayo kat pagbiyagan kakabsat, ikarkararagan kayo, kin ikarkararagan yung matuma, dito nga programa, kini Pastor Marvin, nga mensahero tayo.